Kuyaykim Dios Taytallay, kuyaykim. Munani qanmanta. Munani qanmanta vidaypi, sunquypi, manam imatapas munanichu. Imapaqtaq Taytay, quri qullqi tukuqlla, yaku hina Taytay, apurawllaman chinkaruqlla. Imapaqtaq munayman pukaytam. Imapaqtaq munayman riqsisqa kayta, kay pachapi hatunchasqa kayta, alawasqa kayta. Kay aycha kayniypi kawsayniyqa waytan hinallata. Kay vidallayqa tukuruqllata, munani hanaq pachaman chayayta. Gracias Dios Taytay, kaypim kachkanki qamqa. Musyani Taytay, marqariwasqaykikuta musyani, kuyakuyniykita. Musyanim Taytay Espirituykita. Señor. Gracias Taytayay, gracias Diosniyay. Salvaykuwasqaykikumanta gracias. Sakyaykuwasqaykikumanta gracias. Mana vale, mana imayuq kachkaptiy, Taytay, akyaykuwarqanki, aleluya. Gracias Dios Taytay, chaskiykuy yupaychayniykuta, chaskiykuy yupaychayniykuta, simiykumanta lluqsisqanta, sunquykumantam qumuykiku yupaychayniykuta, Dios Taytay, gracias. Gracias Dios Taytayay, aleluya. Gracias Nituri ñañay, aleluya. Gloria a Dios. Ima sumaqmi turiykuna ñañaykuna Dios Taytanchikpa qayllanman yaykuykuy, aleluya, hinaspa yupaychay. Gloria al nombre de Jesús. Gracias Dios Taytayay. Gracias Señor, aleluya. Ñawpaqman risunchik turiykuna ñañaykuna, amén. Dios Taytanchik saminchawasun. Amén. Amén, gloria a Dios. Aleluya. Kunan tuta ñuqaykupaq ancha kusikuy mozo sipaskunapaq. Kaypi, aleluya, kay serviciota puntaman apasaqku. Y hatun bendición ñuqaykupaq, amén. Jueves punchaw mozo sipaskuna chay saminchakusqa kachkaniku, amén. Gloria a Dios. Chaynaqa ñawinchaykamusaq, niykamusaqña pikunam, aleluya, kayman hamunqaku. Aleluya, Dios Taytanchikpa kay servicionpi, aleluya, servikuq, gloria a Dios, aleluya. Lectura bíblicata apamunqa turinchik Miguel Yauri, himnokunata ñañanchik Nieves Ocampo, testimoniota apamunqa, gloria a Dios, Dios Taytanchik hatunkuna ruwasqanta willakunqa turinchik Silverio Quispe, chaynallataq, aleluya, aswan takikunata, corukunata apamuchkanqa ñañanchik Vilma Garamendi. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Turinchik Miguel Yauri, amén. Kaymanña hamuchkanqa, asuykamuchkanqa, takiykusun Dios Taytanchikman. Haykataq yupaycha hamunchik Dios Taytanchikman. Gloria a Dios. Hamunchik pay yupaychay, pay hatuncha. Imarayku? Paymi salvaykuwanchik. Gloria a Dios. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Nisunchik, gracias Dios Taytayay nispa. Amén. Gracias Dios Taytayay salvaykuwasqaykikumanta. Gloria a Dios. Gloria al nombre de Jesús. Kaypi Dios Taytanchik kachkan, taqyakuy turi ñañay. Gracias, gracias Dios niyanchikman. Kuyay turiyay huchayanchik pampachaykuman. Salvo masiyay. Gracias, gracias Dios niyanchikman. Kuyay ñañay. Dios, aleluya. Yupaychasqa kachun Dios Taytanchik, amén. Turinchik Miguel, ñuqanchikwan Dios Taytanchikpa qillqanwan, amén. Hayka rimaykuykunchik, gloria a Dios. Gloria a Jesús, aleluya. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna, paniykuna. Gloria a Dios, ima sumaqmi wawqiypani Diospa wasinpi tarikunchik. Gloria a Jesús, aleluya. Ñuqa graciasta qukuni wawqiypani kay Diospa bendicionninkunamanta. Gloria a Dios, mana dignuchu kani. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa wawqiypani llapanchik kay Diospa qillqanta ñawinchaykusunchik. Gloria a Dios. Kichaykuychik wawqiypani San Mateo qillqata tawakaq qillqaman puntaman. Gloria a Jesús. San Mateo 4, gloria a Jesús, aleluya. Maskaykuy wawqiypani huklla ñawinchaykunanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. San Mateo capítulo 4, hukmanta puntaman. Gloria a Dios. Chaynaqa ñawinchaykusunchik Diospa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi kaynata nin. Chaymantam Jesusta purunman Espíritu aparurqa diablupa tintasqan kananpaq. Chaypim 40 punchaw 40 tuta mana mikusqa karqa. Chaymantam yarqarachikurqa. Hinaptinmi diabluñataq Jesusta tintananpaq asuykuspan nirqa: Sichum Diospa churin kaspaykiqa kay rumikunatayá kamachiy tantayarunanpaq, nispa. Hinaptinmi Jesusqa nirqa: Chay chuya qillqam nin, runaqa manam tantallawanchu kawsanqa, aswanqa Diospa siminmanta llusqimuq rimaykunawanmi, nispa. Chaymantam diablo aparurqa Jerusalén chuya llaqtaman, hinaspam templopa hawanpi sayaykachispa nirqa: Sichum Diospa churin kaspaykiqa kaymantayá pawaykuy, qillqasqam kachkan. Jesusñataqmi nirqa: Qillqasqataqmi kachkan, amam Señorniki Diosnikitaqa tintankichu, nispa. Chaymantam diabloqa aparurqa alto alto urqupa puntanman. Hinaspanmi kay pachapi llapallan nacionkunatawan chaypi tukuy ima kaqkunata qawaykachirqa. Hinaptinmi nirqa: Sichum qunqurakuykuspa hatunchawanki, hinaptinqa tukuy kaykunatam qusqayki, nispan. Jesusñataqmi nirqa: Kaymanta anchuriy, Satanás, qillqasqam kachkan, Señorniki Diosllaykitam hatunchanki, payllatataqmi servinkipas, nispa. Chaynapim diabloqa saqirurqa, angelkunañataqmi hamuspanku Jesusta servirqaku. Gloria a Jesús. Kaykamalla, gloria a Dios. Chaynaqa Diosninchikta mañakusunchik. Gracias, Taytallay, palabraykimanta. Hatunmi kanki, Taytallay, aleluya, maravilloso Jesús. Taytay hampuni, Taytay, yanapawayku, Taytay. Sapakamata, Señor, hampuni yachanki, Taytay, ima sasachakuyniyku kasqanta, Taytay. Aleluya, Taytallay, yanapawayku, wischullapa manayninkunata, Taytallay. Almaymi alabasunki, Señor, almaymi adorasunki, Taytallay. Kajaya vida y Señor, kajaya sunquy, Taytay. Yanapaway, Taytallay. Aleluya, maravilloso Jesús. Hatunmi kanki taytay atiyniyuq munayniyuq hatun Dios. Gracias kachun qanman taytallay. Gracias Jesús. Churiki Jesucristopa sutinpi. Amén. Amén. Gloria a Dios. Ñuqawanqa kaykamalla wawqiykuna, paniykuna, paninchik continuanqa. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumami Dios taytanchikpaq qillqan, amén. Aleluya, rimapayawachkanchikña, amén. Kunan kachkan huk huk tema, amén, gloria a Dios. Manam takanakuchkanchikqa aychayuq, tuyuyuq runawanchu. Piwan? Saqrawan, mana allinwan, espiritukunawan, ñuqanchik mana rikunchikchu. Pero diabloqa wak mundopi imayna saqra runakunata watachkan. Amén. Pero ñuqanchik mañakusun Dios taytanchik chay watasakunata paskananpaq. Amén. Gloria a Dios, ñañanchik Nieves Ocampo. Amén. Himnokunawan hamuchkanqaña. Takiykusun kunan puni taytay paskay watasqata nispa. Gloria a Dios. Aleluya. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Necesitanchikmi Dios taytanchik atinwan pachayichiwananchikta. Amén. Ñañanchik Nieves, amén, ñuqanchikwan. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna Dios taytanchikpa sumaq sutinpi salvadakamuykichik, amén. Gloria a Dios. Chaynallataq alabasunchik Dios taytanchikman tukuy sunqunchikwan himnokunawan, gloria a Dios. Yachasqanchik alabanzallawan, gloria a Dios, aleluya. Himno 49, gloria a Dios, aleluya. Gracias taytay. Mayna kuyakuqmi kanki atiyniyuq taytay, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chuyam kanki, munayniyuq Dios nillay, aleluya. Gloria a Dios. Chuyam kanki Chuyam kanki munayniyuq Dios nillay. Kuyaywanmi adoramuyki, sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki Dios nillay. Nispa punim adorasunki, qayllaykipi akllakusqayki. Kimsan sutiykipi sapan Señorlla. Chuyam kanki, chuyam. Mayna kuyakuqmi kanki, Taytay, aleluya, gloria a Dios. Chaynallataq alabasun ñañay turiykuna. Número 32, aleluya. Cruzpim Jesús wañupuwarqa, gloria a Dios, aleluya. Cruzpim Jesús wañupuwarqa, mana wañunallaypaq, wañuspanmi niwarqa, qampaqpuni wañupullayki. Wañuspanmi niwarqa, qampaqpuni wañupullayki. Jesusniymi kawsaripuwan, wañuytapas vencispa, wiñay kawsakunaypaq, kawsay ñuqallawan niwaspa. Wiñay kawsakunaypaq, kawsay ñuqallawan niwaspa. Señorniymi wicharipuwan, Diosman kutipullaspa, ñuqaraykum ripuchkan, Taytaymanta mañapuwanki. Ñuqaraykum ripuchkan, Taytaymanta mañapuwanki. Jesusnillay kutimuptinmi, paywan tinkumullasaq, haku nillawaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Haku nillawaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Sunqullaypas kusikuymanta llimparisqam ripusaq, mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Jesusnillay kutimuptinmi, paywan tinkumullasaq, haku nillawaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Haku nillawaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Sunqullaypas kusikuymanta llimparisqam ripusaq, mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Aleluya, gloria a Dios, Taytay, mayna kuyakuqmi kanki. Qanwanmi, Taytay, ripukusaqkuña, Taytay, aleluya. Kayqaya vidayku qampaq, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiyku ñuqawan kaykamalla Dios Taytanchik saminchasunkichik, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi turiykuna ñañaykuna Dios Taytaman himnukuna taki, amén. Kay himnukuna ruwasqa karqa huk runa, amén. Diospa makinman churakuspa, aleluya, inspiracionta chaskirqa. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallata ñañanchik Vilma Garamendi, amén. Kurukunawan ya hamuchkanqaña, gloria a Dios, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Sayarisun turikuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Kaypi Dios taytanchik kachkan. Gloria a Dios. Aleluya. Nisunchik Dios taytanchikta ñuqa mañakuni unanchaqniy Dios niyta nispa. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqan mañakuni unanchani Dios niyta. Ñuqan mañakuni unanchani Dios niyta huwachun atininta. Eliseo manjina huwachun atininta. Eliseo manjina ñuqan mañakuni unanchani Dios niyta. Ñuqan mañakuni unanchani Dios niyta huwachun atininta. Eliseo manjina huwachun atininta. Eliseo manjina ati ati atita munani ati ati atita munani ati ati atita munani ati ati atita munani. Ñuqan mañakuni unanchani Dios niyta. Ñuqan mañakuni unanchani Dios niyta huwachun atininta. Eliseo manjina huwachun atininta. Eliseo manjina ati ati atita munani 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 ati ati atita munani. Gloria a Dios, aleluya. Munanchikmi atiyta. Aleluya. Dios taytapa atiyninwanmi puntaman risun. Dios taytapa atiyninwanmi sasachakuykunata masyasun. Gloria a Dios. Aleluya, ñañanchik Vilma, amén, kurukunawan. Hayka rimakuykunchik turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Dios ninchik bendecisunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor. Gracias Dios taytanchikman kachun kay hatun bendición huykuwasqanchikmanta. Kay wasinman chayaykamuspanchik Dios ninchikta yupaychaykunanchikpaq. Gloria al Señor. Chaypi makikita uqarikuy hinaspayki Dios taytanchikta mañakuy mañakuykusunchik. Gloria al Señor. Cristom chiqap chiqap ñan, paymi chiqap ñan. Aleluya. Paymi yanapawasun. Manaña allinpi imapiña tarikuruptinchikpas, paymi kallpanchawaqninchik. Paymi yanapawaqninchik. Paymi kallpawaqninchik. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Almaymi alabasunki Dios taytay. Kallpata huykuwayku. Kallpata huykuwayku papayay. Gloria a Dios. Aleluya. Cristum chiqapqa ñanpas kawsay hukuqpaq. Mana paywan pitaq Diosman chayanqa. Cristum chiqapqa ñanpas kawsay hukuqpaq. Mana paywan pitaq Diosman chayanqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa. Wanakuman wiñay kawsaytam qunqa. kaq ñanpas kawsay qukuqpas, mana paywan pitaq Diosman chayanqa. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay qukuqpas, mana paywan pitaq Diosman chayanqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakunqan wiñay kawsaytam qunqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakunqan wiñay kawsaytam qunqa. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay qukuqpas, mana paywan pitaq Diosman chayanqa. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay qukuqpas, mana paywan pitaq Diosman chayanqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakunman wiñay kawsaytam qunqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakunman wiñay kawsaytam qunqa. Nisqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qam quri qullqichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Kay pachapi qam quri qullqichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qam quri qullqichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Kay pachapi qam quri qullqichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qam quri qullqichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Kay pachapi qam quri qullqichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychasqa kachun Dios Taytanchik, ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Jesucristo. Dios Taytanchik bendecisunkichik, ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Makinchikta uqarispa, gloria a Dios. Yupaychasun Dios Taytanchikman. Gracias Taytayay nisun, amén. Gracias Dios Taytay, hatunmi qamqa kanki. Chuyam kanki Dios Taytayay. Yupaychaykikun, hatunchaykikun. Manam Señor amado ñuqaykupa kanchu quri qullqi ima qunaykupa. Ichaqa sunquykutam quykiku. Taytayay, yupaychaynikutam quykiku. Aleluya. Gracias Taytayay, Dios niyay. Gracias, aleluya. Gloria a Dios, turiykuna, ñañaykuna, amén. Tiyachaykuychik, gloria a Dios. Aleluya. Hatu atinniyuqmi Dios Taytanchik. Amén. Gloria a Dios. Sapakamapa vidanchikpi ruwan Dios Taytanchik hatunkunata. Amén. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Uyaykamusaykichik, aleluya, huk testimoniota, amén. Sapa punchawmi Dios Taytanchik rimapayawanchik, amén. Haykataq uyarinchik ikunta sapa punchaw. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Hankuna yachankichik kay semana pasaqta, amén. Karqa huk fiesta jovenkunapaq, Semana de la Juventud, amén. Y Dios taytanchik, aleluya, chay punchawkunata rakirurqa jovenkunaman rimapayananpaq, amén. Y chaypi suma hatun experiencia ñuqaykupaq mususipaskunapaq, gloria a Dios, aleluya. Y mana facilchu chay fiesta ruway sumaq punchaw ruway, amén. Aleluya, kanmi llamkay, kanmi imapas ruway, pero chay fiesta jovenkunapaq fiestan manaraq kachkaptin karqa huk más hatun fiesta, convención. Amén. Haykataq chaypi kusikamuranchik. Gloria a Dios, aleluya. Y chay convencionpi, gloria a Dios, puntata, amén, punta watakunata aririq kani punchawnintin iskay punchaw hina nisqaya. Pero Dios taytanchik kay watapi, amén, gloria a Dios, huykuara chay bendicionta sapa punchaw rinaypaq, amén. Gloria a Dios. Y ñuqa nirqani, aleluya, kunan oportunidadni Dios tayta maskanaypaq, Diospa, aleluya, ikun uyarinaypaq nispa, gloria a Dios. Y achikyaruspay, aleluya, estudiachkani, clase tukuruspay, gloria a Dios, alistakuruspay, pasakurqani, amén, convencionman. Aleluya. Ñuqa nirqani Dios taytata, aleluya, Señor. Mana facilchu ñuqapa, gloria a Dios. A veces estudiante kaspa, llamkaspa, llumpay sasachakuykuna, aleluya. Nirqani Dios taytata, Señor, munani huk puncha, huk punchayapas Dios taytay. Tutantin punchawnin, Señor, maskaykiman nispa, sunquy mañakurani, aleluya. Gloria a Dios, punkuta kichaykun, ñañanchik ruk, paypas llamkachkan kay Dios taytanchikpa obranpi, paywan pasakuniku. Aleluya, hinaspa ukulawman, aleluya, chayaruniku. Altarpa cercachayampi, gloria a Dios. Chaypi chayaykuptihiku Diospa atiynin, aleluya, wichikamun. Dios tayta vida ima rimapayayta qallaykun, aleluya. Chaypi Dios taytanchik kallpanchaykamuwan, gloria a Dios. Aleluya, hay veces niq kani, Señor, mana facilchu. Huklawpi llamkakuspaqa tiempo kara kaykuna ruwanaypaq, pero kaypiqa a veces sasachakuni nispa. Pero Dios taytanchik chaypi, aleluya. Kay espiritupi hina yuyayta kichaykun, gloria a Dios. Hinaspa rimapayaykamuwarqa, gloria al nombre de Jesús. Chaypi Dios taytanchik, aleluya, hatunkunata vidaypi ruwarun, amén. Sapakamapa kan batallanchik, luchanchik, a veces nin saqra umanchikman churamun, aleluya, kay tema kachkan riki mana aychawanchu ni tuyuyuq runawanchu takanakuchkanchik, sino saqrawan. Saqraqa muchas veces niwanchik, haway mana kanchu kayniki, wakniki, kayta ruway, wakta ruway. Aleluya, pero Dios taytanchik chaypi rimapayaykuwarqa, amén. Kaypata hapirispa, gloria a Dios. Nirqani Dios tayta imaynataq kaykuna kanja, Señor. Pero chaypi Dios taytanchik umayman huk sabiduriata hina huykamuwan, gloria a Dios. Aleluya, kaypata huykamuwan. Chaymanta kay mozo sipaskunapa, aleluya, fiestampi, aleluya, unqarurqani, amén. Convencionpi, aleluya, tukuy kaypaywan hayakurani chaypi kay kunkay hukyarurqa. Hina chayna, amén, kaypi achikyananiku chayna ruraspa, peor chaywan turiykuna ñañaykuna unqururani. Gloria a Dios. Wasa nanay hapiruwan, cuerpo nanay hapiruwan, umapas nana. Y nini, Señor, imatataq ruwasaq? Manam hinallaqa wasipiqa manam quedaymanchu, cuerpo tumbakuruypaq hina kara turiykuna ñañaykuna. Nirqani kamapi karuyman tukuy punchaw, pues, pero nirqani manam. Sayarispan hinalla ñawpaqman rinay. Aleluya, hina chayna pasamuni, kayman chayaramuni, nanay chinkakun, unquy chinkakun, gloria a Dios, aleluya. Hinaspa pawakachaniku kayman wakman ruwaypi, kayna wakna, gloria a Dios, aleluya. Hina tardinmanja, gloria a Dios, yapamanta kunkaqa wichqakurun, nanayta cuerpo hayaykun, pero hinalla puntaman turiykuna ñañaykuna. Hatun obrata vidaypi ruwarun, amén. Y manan, aleluya, bendicionkunaqa, kay joyjiya, pachaya, mikuyachu. Espiritualmente Dios Taytanchik bendeciwanchik. Gloria a Dios, chay bendición más atiyniyuq. Gloria a Dios. Examenkuna hamurqa. Gloria a Dios. Mana tiempo karachu repasanaypaq. Aleluya. Pero huk punchaw, aleluya, nini, Señor, kunan tuta estudiasaq umayman lliw imapas hinakuruchun computadoraman hina, Señor, hinakuruchun. Hayaykuna leyiyta, aleluya, leyiyta, leyiyta. Mana ñuqaqa turiykuna ñañaykuna umayman yaykuq hinachu karqa. Gloria a Dios. Hinas preocupasqa karani, Señor, imaynata examenpi kasaq. Pero chay tuta hayaykuna leyiyta, leyiyta, leyiyta. Paqarintin examen, lliwta computadora hina umayman lluqsiramun chay respuestakuna, numerokunapas, aleluya, sorprendekuni kikiypuni, gloria a Dios, aleluya. Nini, imaynataq kayqa kanman, gloria a Dios, aleluya. Y chayta Dios Taytanchik ruwarun kay semana pasaqpi turiykuna, ñañaykuna. Ima sumaqmi Dios Taytata maskay, gloria a Dios. Sunqunchikta kicharispa tukuy ima munasqanchik willakuy, amén. Ñuqa nirqani, Señor, huway yachayta. Chay Sadrac, Mesac, Abednego riki karqa kimsa jovenkuna, amén, Bibliapi willakuchkan. Imaynaraq chayna yachayniy rikurirunman nispa mañakurani Dios Taytanchikta. Y Dios Taytanchik hatunta ruwan, amén. Gloria a Dios. Y chay estudiasqaypipas Diospa atiyninta, glorianta qawachkani turiykuna, ñañaykuna, y tukuy imapipas, aleluya. Victoriata Dios Taytanchik huwachkan, saluniypipas, aleluya. Mana ñuqanchik, aleluya, nichwanchu, wañurusaqchiki. Bueno, wañukuspaqa hanaq pachaman ripukusun. Aleluya. Ñuqa nini, Señor, sichu pusakuwanki, pero kachkanraq ñuqapa taytay, amén, sipas kayni nini, Señor, munariraqmi, llamkayta munanim, Señor, kachkanmi ruwanapaq achka, pero manam wañuymanraqchu. Kawsanaymi llamkanaypa nispa mañakuni Dios Taytanchikta, y pay, aleluya, ñawpaqman pusawachkan. Aleluya, y Dios Taytanchik hatunkunata ruwachkan, aleluya, achka kachkan willakunapaq, pero willaykuykichik kayta turiykuna, ñañaykuna, Dios Taytanchikta sunqumanta mañakuptinchikqa, allinta mañakuptinchikqa Dios Taytanchikqa uyariwanchikmi. Amén. Manam, aleluya, ari huk sanidadta ruwan, pero yachaytapas hukunmi. Chaymi importante Dios Taytapa yachaynin mañakuy. Amén. Chakimanta churakusun turiykuna, ñañaykuna. Amén. Dios Taytanchikpa qillqanta uyarikunanchikpaq. Gloria a Dios. Aleluya. Kaypi Dios Taytanchik kachkan. Ni Dios Taytanchikta rimapayaway. Nisun Dios Taytanchikta rimapayaway. Manam runachu, warmichu, sino Dios Taytanchikmi rimapayawanchik, turiykuna, ñañaykuna. Ñuqanchik quizá hawanakuchwan, kayna wakna, pero Dios Taytanchik riqsin sunqunchikta. Aleluya, mana hawanakuqchu hamunchik. Manam kaypiqa pipas, aleluya, medidawan midiruchwanchu, ni pesowan pesaruchwanchu, sino Dios Taytanchik. Dios Taytanchikmi midiwanchik, pesawanchik. Riqsin sunquykipi ima kasqanta. Pay riqsin imayna sasachakuywan Diospa wasinman chayamusqaykita. Pay riqsin imaynam, aleluya, vidayki kasqanta. Diosqa riqsinmi, aleluya, munasniykita, imata munachkanki Dios Taytanchik riqsin. Pero ichaqa nisun, Señor, rimapayaway. Rimapayaway ama munasqayta ruwanaypaq, Taytay, sino qampa munayniykita ruwanaypaq. Rimapayaway, consejaway. Manam pantaruyta munanichu, Señor. Kay aycha kayniypi, yuyaymanaynipi manam ñuqa ruwaruyta imatapas munanichu. Sino sunquykipa munakuyninman hinam ruwayta imatapas munani. Munani uqariwanaykita, rimapayaway, Dios Taytayay, aleluya. Usay siervaykipa vidanta. Usay Dios Taytayay, atiwan, gloria a Dios, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya, Dios Taytanchik kaypi kachkan. Yupaychasun, aleluya. Nisun qhaway Diospa unanchasqanta. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha, hanaq pacha, mar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha unaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Ñannintam ñuqa purichkani. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Ñannintam ñuqa purichkani. Miyay supayqañam masyasqaña. Miyay supayqañam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Miyay supayqañam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Miyay supayqañam masyasqaña. Ñannintam ñuqa purichkani. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Ñannintam ñuqa purichkani. Aleluya. Chaypini gloria a Dios nispa yupaychay turikuna ñañaykuna. Ni taytay qamqa kawsankim yupaychaykim hatunchaykim. A mi Señor masyachiwachkanki, gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytayay, gracias Dios niyay. Gloria a Dios, aleluya. Amén, gloria a Dios. Rimakuykunchik michihninchik Esther Castillo Galindo, amén. Aleluya. Haykarimakuykunchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, hermana Nancy Norma. Dios taytanchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Haykam yachanchik kaypi Diosninchik kasqanta. Haykam yachanchik kaypi Diosninchik kasqanta. Sichu qam yachanki kaypi Diosninchik kasqanta, makichaykita uqariykuy. Hinaspayki rimapayaykuy Tayta Diosniykit Diosninchikta. Sapachallayki chay qam sunquykimanta rimapayaykuy. Niy papallay kuyaykim yupaychaykim. Taytay graciastan quyki wasiykiman chayamusqaymanta. Rimapayay kay kawsay quwasqaykimanta. Taytay wañuymanpas ñakarqa, pero qammi taytay kawsayta quykuwachkanki. Chaypi rimapayay, rimapayay. Uyarinichu qam nisqaykita. Irakama riba vaya sila babayke. Wischuy taytay. Llapa supay, llapa mana allinta, wischuy hampuni papallay. Aleluya, unquqkunatapas sanuyachiy. Libreta taytay churay wawaykikunata, paskay taytay saqrapa watasqanta. Irakama riba vaya saya, urikima riba baba baba. Yupaycha, yupaycha, rimapayaway niy. Taytay qam yachanki batallapi kasqayta. Qam yachanki llakipi purisqayta. Yanapaykullaway papallay. Yanapaykullaway taytallay. Oh, requema arriba vaya saya. Aleluya, aleluya. Oh, maravilloso, maravilloso. Y releve y quema arriba babayke. Gracias, taytay, gracias. Kuyaykim, taytay, kuyaykim. Adoray, tayta Dios, ta adoray. Tayta Diospa wasinman chayamunchik yupaychaqmi ñañaykuna. Tayta Diospa wasinman chayamunchik payta yupaychaqmi. Irakama riba vaya saya. Uri leve kima riba ke. Taytay kuyayki yupaychayki atun Dios. Kawsaq Dios. Aleluya. Gracias taytay. Amén y amén. Haykam kusisqa ñañaykuna turaykuna. Kusisqam kananchik ñuqanchik kaypim Diosninchik kachkan. Haykam yupaychankichik Tayta Diosta. Kaypim kachkan tukuy sunquywan llapaykichikta napaykuykichik visitakunatapas amén napaykuykichik amén. Amam saqrapa nisqanta uyarinkichu. Satanasqa nisunki manañam sanuyankichu. Ni fuera Satanás, hatunmi Diosni, paymi sanuyachiwanqa, hatunmi Tayta Diosniqa, paypa makinpi ñuqanchik rikukunchik. Gloria a Dios, paypa makinpi rikukuspaqa iñinanchikmi Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Paymi sanuyachiwasun, Paymi salvawasun, paymi kusichiwasun, paymi fuerzata quwasun. Hinalla ñawpaqman rinanchikpaq, hinalla ñawpaqman rinanchikpaq. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Aleluya kachkan ñuqanchikwan kay plataforma ukukunamanta, kay redes sociales nisqanmanta, nisqankumanta. Amén. Achkallañam kachkan haykam makichaykichikwan saludankichik. Amén. Napaykunchik llapallanta Andahuaylas llaqtapi, Uripa, Ocobamba, Arojcha. Aleluya, saludanchik paykunata, gloria a Dios. Oaxaca lawtapas saludanchiktaqmi Ayacucho lawta ñañaykuna. Mari Quispe, amén. Mari, Tayta Dios aminchasunki. Ayacuchomanta rimapayawanchik, amén. Wak Andahuaylas, aleluya, Pastor Agapito, aleluya, Chandía, Pastor Aldo, paykunapas kachkanmi, amén. Ñaña, aleluya, uyarikamuchkanku. Mañakunanchikmi llapallanchik quechua rimaqkuna. Aleluya, Betel Televisionpim ñuqanchik lluqsisun. Haykam kusikunchik, Betel Televisionpi lluqsisun, llapallan Perú llaqtaman, imayna lluqsichkanchik Betel Radio. Kay Betel Radio sumaq sumaq bendición runakunapaq, kay runa simi rimaqkunapaq achkallañ uyarikuspanku entiendichkanku Diosninchikpa voluntadninta, yachachkankuña imayna kawsakuytapas Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya, haykam kusikunkichik. Amén, gloria al Señor. Aleluya, turinchik Daniel Cruz, Tayta Dios aminchasunki, turillay Daniel Cruz, Mariela Colaca, Concepción Guamán, Rey Néstor, Néstor Maraza, Edith Orozco, Abigail Guamán, Jesús Colque, Mariel Osjo, Marcos Pizarro, aleluya, Quilcata, turinchik, pastor, pastor ñapaya, aleluya, pastor Ananías Ichpas, esposantin, amén. Gloria, kusikunchikmi, imayna Tayta Dios uqarichkan, imayna Tayta Dios, aleluya, obrata ruwachkan, makinpi churakuqkunawan, amén. Saludanchik Pausa llaqtatapa Pastor Freddy, sierva Reina Pérez, amén. Paykunam batallachkanku, pero victoriapi, kusisqa, Tayta Diosta sirvikuyqa, kusi kusikuymi, alli allinmi ñañaykuna. Gloria a Jesús. Haykam amén ninkichik. Amén. Aleluya, kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta kusikuywan. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Imamanmi ñuqanchik hamunchik Tayta Diospa wasinman? Tayta Dios yupaychaq. Tayta Dios qillqan uyarikuq. Llakisqa kaspapas Tayta Dios kusikuy kutirichimuwananchikpaq. Qallariyninpi kuyakuyninchik kutirinanchikpaq. Wakinkuna manaña qallariyninpi hinañachu. Chiriy chiriña, manaña kanchu kuyakuy Tayta Diospaq. Manaña kanchu Tayta Diospa temor de Dios, respeto, manaña. Chaypaqmi hamunki kayman. Tayta Dios kutirichisunaykipaq. Hanaq pachaman chayananchikpaq. Chiqapunim batalla kachkanchik, pero chayasunmi. Hinalla ñawpaqman rispaqa. Amén. Kichaykusunchik Efesios libropi. Gloria a Dios, gloria kachun Taytanchikman. Gloria al Señor, hawasunmi. Imayna ñuqanchik yachananchik. Imayna Satanás. Aleluya, engañawananchikmanta ñuqanchik yachayta Tayta Dios mañakunamanta. Amén. Efesios capítulo 6, verso 10. Amén. 13. Ñawinchasun Diosninchikpa qillqanta. Amén. Verso chunka, chunka iskayniyuq, chunka kimsayuq. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Llapallanchik Diosninchikpa qillqanta kichasunchik. Kusikuywan. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Llapanchikñachu. Amén. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Chaynaqa wayqi panillaykuna. Señorninchikpa tukuy atiynin, tukuy atiyninpi kallpanchakuychik. Harkachikunaykichikpaq. Diospa hususqaykichik llapallan armakunawan pachachikuychik. Chaynapi allinta takyaychik. Watiqasuqniykichik diablo mana urmachisunaykichikpaq. Peleachkanchikqa manam aychayuq tulluyuq runakunawanchu. Aswanqa tutayaypi kamachikuqkunapa, gobernaqkunapa, munayniyuqkunapa hinaspa altokunapi mana allin espiritukunapa contranpim. Chaynaqa Diospa hususqaykichik llapallan armakunawan ya, aleluya, pachallikuychik. Chaynapi urmachiy munasusqaykichik punchawpi allinta taksa takyanaykichikpaq, hinaspa lliwta venceruspaykichik qaqa hina sayanaykichikpaq. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, papallay. Qawawayku, llakipayawayku, taytallay. Irakama riba yasaya, kay llapallan runa simi rimaqkunata llakipayay. Llapaykuta llakipayawayku, yachachiwayku. Chuya Espíritu hamuy vidaykuman, Chuya Espíritu hamuy vidaykuman. Irrekema riba yase, taytay fuerzata quwayku. Aleluya, ni taytay fuerzata quwayku. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, aleluya. Gracias taytay, gracias, aleluya. Chaypi tiyachaykuspayki hinalla Tayta Diosta gloriata huy. Hinaspayki ni Tayta Diosta, aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Yachachiway. Haykam saludankichik maytaq ñañanchik Sonia, Sonia López. Mayta. Sonia, maytaq Sonia. Amén, amén, amén. Aleluya. Hermanonchik Saúl. Amén. Saludanchik paykunatapas. Amén. Aleluya. Ñañaykuna, turaykuna, quechua rimaqkuna llapallanchik. Kunan tarde, kunan tuta, kunan punchawmi yachananchik. Chiqapuni ñuqanchik guerrapi kasqanchikta. Guerrapim kachkanchik mana allinwan. Mana allin ñuqanchikta. Amén. Qipaman kutinanchikpaq, almanchikta pierdinanchikpaq, Satanás mana Tayta Dios kuyananchikpaq, mana Tayta Dios qatikunanchikpaq, puntanchikman churakamun. Churamun pitataq, mamaykita, wawaykita, amiguykita, pitapas churamun. Amén. Imanasqa churamun rimapayasunaykipaq. Hinaspa nisunki, maytataq richkanki, temploman. Ah, mayman, wak movimientoman, chaykunaqa chirim, chaykunaqa saqrapam, chaykunaqa legalistam, chaykunaqa pantachiqkunam. Millayllatañam rimanku, amén. Entonces, chay rimaqkunaqa manam chay runachu, chay warmichu, chayqa rimachkasunki kikin Satanás. Kikin mana allinmi. Chaymi ñuqanchik Santo Espirituwan juntasqa kaspanchik yachananchik pi rimapayawasqanchikta, imayna rimapayawasqanchikta. Chaypaqmi Tayta Dios quwanchik discernimiento de espíritus. Amén. Aleluya. Gálatas 6 nisqanpina. Aleluya. Ñuqanchik kasunchik discernimiento de espíritus. Espíritu Santo vidanchikpi kaptinqa yachasunmi imayna saqra qipaman kutichiyta munachkan. Bendicionkuna, kay sumaq saminchaykuna. Aleluya. Pay munan manaña chaskinaykita. Pay munan saqrata, saqrapa munasqanta ruwanaykita. Gloria a Dios. Aleluya. Chaymi apóstol Pablo kay Éfeso llaqtaman, aleluya, rimarirqa claruta. Clarutam Diosninchikpa qillqan, clarum Diosninchikpa qillqan. A veces sumaq sumaq kuyakuyniyuq qillqan utaq fuerte. Amén, exhortawanchik, yachachiwanchik sumaqta. Chaymi ñuqanchik yachananchik Tayta Diospa wasinman hamuspaqa Tayta Dios rimapayawananchikpaqmi chayamunchik wasinman. Amén. Sichu kachkanki karu llaqtapi, kachkanki provinciapi, maypipas rikukunki, hinaspa uyarichkanki kay, aleluya, kay programayki allin willakuyta, entonces Tayta Dios ya rimapayasuyta munachkasunki. Entonces uyarikuspaykim, entiendespaykim, saqrata wischunayki, hinaspayki Tayta Diosta kasukunayki. Aleluya, haykam aleluya ninkichik. Tayta Diostam kasukunanchik, ñañaykuna, turaykuna. Chaymi apóstol Pablo nirqa, kay iglesiapi chiki nirqaku, kay mamay kaynawan, kay warmi kaynawan, kay amiguy kaynawan, chiqnikuwan, mana kuyawanchu, kaynata rimapayawan, imaynaraq quejakurqaku. Iglesiaqa wakinkuna quejakuylla, quejakuylla, quejakuylla. Amén. Quejakunku, ay mana saludawanchu, ay kaynawanchu. Amén. Aleluya. Mana kuyawanchu. Chiqniwanmi, chiqniwanmi. Pero pay nirqa, uyariy kayta, ñuqanchikqa peleachkanchik sapa punchaw. Manam runawanchu, manam warmiwanchu, manam aychawanchu, manam tulluwanchu. Yachakuy chayta nirqa apóstol Pablo. Manam ñuqanchik paykunawanchu peleachkanchik. Manam ñuqanchikqa peleachkanchik tutayaypi kamachikuqkunapa, gobernaqkunapa, munayniyuqkunapa hinaspa altokunapi mana allin espiritukunapa contranpi. Mana allin espiritukunapa contranpi. Pitaq unquchiwanchik? Satanasmi unquchiwanchik. Pitaq llakichiwanchik? Satanasmi llakichiwanchik. Pitaq, gloria al Señor, aleluya, chiqniwanchik? Manam runachu chiqniwanchik, Satanasmi chiqniwanchik. Aswan ñuqanchik kay palabrata leesun, saqraqa chiqnikuyta qallariyta qallariykunqa. Amén. Kay palabrata rimapayayta qallaykunki, payqa demonionkunawan hamunqa. Aleluya, upallachisunaykipaq, pero manam upallawaqchu. Hinallam rimanayki, hinallam predicanayki, hinallam, aleluya, vidayki kanan Tayta Diospa agradonpaq. Gloria a Dios, aleluya. Ima maypitaq tarikunchik victoriata? Tayta Diospa makinpi kawsakuspa, Tayta Diospa makinpi mañakuspa, payta respetaspa, payta castellanopim nin el temor de Dios. Pero imataq temor de Dios? Temor de Diosmi payta kuyay, payta respetay, payta honray, paypa qayllanpi purispa ama huchapakuymi. Chaymi temor de Dios. Sichu qam huchapakunki, imatapas rimarunki, millaypi kawsanki, mana kanchu Tayta Diospa munasqan temor de Dios. Tayta Diospa iglesian kaspaqa chaynam purinanchik temor de Dios. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Entonces qam yachanayki, llapachallanchik yachananchik, Satanasqa kawsachkan. Satanasqa gobiernayta munachkan sunqunchikta. Aleluya, hinaspa pay llakichiyllapi purin. Aleluya, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Hinaspam ñuqanchik yachananchik piwanmi peleachkanchik? Tutayaypi kamachiqkunapa, gobernaqkunapa. Amén. Altopi mana allin espiritukunapa contranpi. Ñuqanchik allin kawsasun. Amén. Chay millay saqra mana allinpa contranpi sayarunchik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Sichu qam, aleluya, pruebapi kachkanki, hinaspa mana kasunkichu pruebata, hinaspa hinalla adoranki Tayta Diosta, hinalla yupaychanki Tayta Diosta. Entonces saqraqa, aleluya, qipaman kutinqa, saqraqa mancharikunqam. Chaymi ñuqanchik yupaychananchik Tayta Diosta. Imayna sasachakuykuna chayamuptin yupaychananchik, hinaspa vencinanchik, ñawpaqman hina riranchik, manam quedaruchwanchu hinallapi. Amén. Ñawpaqman rinanchik. Imaynataq chay ñawpaqman ri? Chay ñawpaqmi ri Tayta Diosta mañakuspa. Amén. Wiñana mañakuypi, oracionpi, palabrapi, wasinman chayamuspa, sasachakuykuna kaptin manam qam niwaqchu, manaña risaqchu wasinta. Mana hamunchu sierva, manaña hamusaqchu. Kay siervaqa wañuqlla, aychalla, allpallam kay siervaqa valinchu imapaqpas. Kaypiqa valin Tayta Diosmi. Kaypiqa valin almayki. Kaypiqa valan salvacionniyki. Ñuqa kaypi kasaq mana kasaq. Aleluya. Qampim kachkan lam ñawpaqniykipi Tayta Dios. Rimapayachkasunki, takyachichkasunki. Suma sumaqta, alli-allinta, Tayta Diospa makinpi. Aleluya. Haykataq kawsachkankichik Tayta Diospa makinpi? Gloria a Dios, aleluya, amén. Paypa makinpi ñuqanchik kawsachkanchik, paypa makinpi ñuqanchikpas confiakunanchik. Sapa punchawmi peleachkanchik, aman qunqankichu. Mana allin espiritukunapa contranpi. Paykuna kachkan ñuqanchikpa contranchikpi, ñuqanchikpas kachkanchik chay mana allinkunapa contranpi. Chay mana allinkuna nisunki qamta, traguchata tomaykuy. Chay mana allinkuna nisunki qamta, huk warmita qhaway. Imanasqa warmillaykiwan, chayqa mam allinchu nisunki saqra mana allin. Kaq jovenchakunata ninqa, ay imayna chayna pachakunki. Gloria kachun taytanchikman. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya. Pero ñuqanchikqa pitataq kasusun? Tayta Diostam kasunanchik. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi apóstol Pablo nirqa yachaychik. Mana ñuqanchikqa pillachkanchikchu runawanchu, mamanchikwan, taytanchikwan, ñañanchikwan, turinchikwan, mana. Mana allinkuna saqrapa contranpim kachkanchik. Gloria a Jesús. Ñañanchikkunata, turinchikkunata kuyapayananchik. Imaynaña fallan kaptinpas qam rimapayanayki. Amén. Fiel qharipa ñawpaqninpi kaspayki, fiel warmipa ñawpaqninpi kaspayki. Amén. Gloria al Señor. Chaymi a Pedro, Pedropas consejarqa iglesiata. Pitaq karqa Pedro, Pedro karqa Cristunchikpa discípulo. Gracias. Cristunchikpa discípulo. Gloria kachun taytanchikman. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Entonces, Pedropas capacitakurqa Señorninchik Jesucristopa ladunpi. Hinaspa yacharqaña imayna obra ruwayta. Chaymi Pedropas nirqa, aleluya, allin yuyayniyuq hinaspa rikchapallaya kaychik, allin, allin, allin yuyayniyuq. Gloria al Señor. Imaynataq rikchapaya, aleluya, castellanopi nin, velad. Amén. Yuyayniyuq kaspa qawananchik. Imayna purisqanchikta kikinchik. Kikiykipuni yachanki imayna kasqaykita. Wakinkuna yachan imayna kasqanta, chiri kasqanta, llulla kasqanta, aychanpi purisqanta. Aleluya. Ale, hinaspa chaymi qam imanasqan runakuna chaynaman yaykun. Tayta Diospa voluntadninpi mana purispa. Tayta Diospa voluntadninta mana kasukuspa. Ñuqanchik allin takyananchikpaqmi purinanchik Tayta Diospa voluntadninpi, Tayta Diospa makinpi. Aleluya. Kaypipas nin clarota, amén. Allin yuyayniyuq hinaspa rikchapallaya kaychik. Qawananchikyá yanqataq saqramurunman, imaynataq sunquy kachkan, imaynataq pensamientoy, Taytay guarday kay sunquyta, kay pensamientoyta. Cada uno ñuqanchikqa cuidakunanchik. Cuidakuy kikiyki. Wakinkunam cuidayta munachkan, wak imaynan kachkan, wak caballerokuna, damakuna, jovenkuna, qamri imaynataq kachkanki. Kikiyki qawakunayki imayna kasqaykita, imayna Tayta Diospa qayllanpi kawsakusqaykita. Gloria a Jesús. Amén. Kay Pedropas willakamun, yachanaykichikmi. Amén. Enemigoykichik. Pim enemigonchik? Diablo enemigonchik. Aleluya. Enemigoykichik diabloqa yarqasqa hinam kachkan nin. Mikurusunaykichikpaq. Aleluya. Millpusuranaykichikpaq. Aleluya. Payqa contranpiyá qaqa hina sayay. Imatam ruwan saqra? Imaynataq mikuruwananchikpaq? Imatam mikurunqa? Chay yachasqaykita almaykim ña salvasqaña, chaytam mikuruyta munan, chinkachiyta munan. Saqra mana allin. Amén. Chaykunata entiendespaykim qaqa hina sayanayki. Qaqa hina. Imaynata qaqa hina sayasun? Paypa makinpi kaspa, paypa comunionwan kaspa. Sichu mana qampa comunión kanchu, oración kanchu, manam allinta takyayta atiwaqchu. Ñañaykuna, turaykuna, llapallan quechua rimaqkuna, saqra mana allinmi kawsan. Paykunam qipaman kutichiwananchikpaq. Kay saqra mana allinmi salvacionninchikta chinkachinanpaq. Amén. Chaymi paypa contranpi sayananchik. Imaynam vencisun kay saqrata? Qillqata liykuspa, wasinman hamuspa, payta yupaychaspa, Cristunchikta yupaychaspa. Gloria a Jesús. Qaqa hina sayananchik. Amén. Yachasqaykichikpi hinapas kay pachapi iñiq masinchikkunapas chaynallam paykunapas ñakarikuchkan. Llapallan Cristopa wawankuna, Cristo qatikuqkunam, llapallan qatikuqkunatam Satanás qatikachan. Satanás chiqnin, llapachallanmi. Ñuqa kachkani batallapi, willasqaykichik. Hatun batallapi kachkani ñuqa, kunachallanpuni. Qampas kachkanki batallapi, pero batallapi, pero saqraqa manam ñuqanchiktaqa venciyta atinmanchu. Peleachkanchik, peleachkanchik, ñuqanchikqa vencisunmi, vencisunmi ñañaykuna, turaykuna. Amén. Chaymi willakamun Pedro, Imayna qamkuna batallapi kachkankichik, chaynam turiykichikkuna, ñañaykichikkuna, wayqi paniykichikkuna, paykunapas kachkan batallapi. Imarayku? Cristota qatikusqanrayku, Cristota kuyasqanrayku, Cristota servikusqanrayku. Aleluya. Aman qunqasunchu. Aman qunqasunchu. Satanás llapallan chay mana allin espiritukunatam kikin Diosninchik wikutimun hanaq pachamanta. Kayna haytaris pasamun. Paykunam pay hina kayta munarqa, ñuqa munani pay kaqlla kayta. Ñuqatapas yupaychawachun, atiyniyuqmi kani. Ñuqapas kani, apun kani, nispa yupaycha munarqa pay yupaychananta. Pero mana ñuqanchik pitapa yupaychachuanchu. Tayta Dios sapallanta yupaychananchik. Gloria a Dios, aleluya. Pay sapallanta yupaychaspanchikmi ñuqanchik kasun ñuqanchikwan kanqa kikin Dios hinaspa respaldawasun. Imaynam respaldawasun? Kay pachapi vencesun saqrata. Vencesun saqrata. Vencenanchikmi mana allinta ñañaykuna. Vencenanchikmi llampu sunqu kaspanchik, kuyakuyniyuq kaspanchik. Tayta Diosta principalmente kuyaspanchik, obranta kuyaspanchik. Gloria al Señor. Amén. Chaymi yachananchik, pim enemigunchik? Manam amiguykichu ni pipas, saqra punim enemigo. Sayari saqra, wischuy Cristopa sutinpi, fuera Satanás. Ñuqaqa kani Cristopam. Ñuqata Juan autoridadta Cristo. Ñuqaqa richkani, qam chay wikutikusqaykichikmanta, wikutikamura wakmanta Cristonchik, Diosninchik wischumurqa. Chay kachkan sumaq mansionkuna, lugarkuna kachkan chay hanaq pachapi. Chaymanmi chayasun ñuqanchik. Aleluya. Saqraqa manañam chayanqachu. Satanasqa mana puniñam chayanqachu. Paypaqa manañam kanchu perdón. Wakinkuna ninmancha, pobrecito Satanás, si pay wanarukuptinri, ma wanakuptinpas manam kanchu perdón. Ni wanakumanpaschu mana. Orgulloso. Orgullosokunaqa mana wanakuyta munanchu. Orgullosokunaqa manam riqsikunchu fallanta, huchanta. Orgulloso. Icha qam chayna kachkanki. Allinmi kachkani. Aswan qam kaynawanmi waknawan kayna kay ñuqa allinmi kachkani. Ah, qam ninki allin kachkanki. Pero Tayta Diosri imatataq nin? Imata nisunki qamta? Hinaspapas qam yachanki imayna kasqaykita. Tayta Diospa qayllanpi, aleluya. Amén. Haykam amén ninkichik. Gloria, gloria, aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi ñuqanchik batallachkanchik, pero ñuqanchik sayaykunchik saqrapa qayllanpi. Ñawpaqninpi. Imaniwankitaq, imanawankitaq qam saqra? Ñuqawanqa kachkan huk hatunmi. Hatun Cristo. Pim vencinman Cristota. Piwanmi qam kawsanki ñañallay turallay. Piwanmi qam kawsanki. Angélica, piwanmi kawsanki qam. Alabayari entonces. Yupaychay, yupaychay. Sichu qam Cristowan kawsanki, yupaychay. Yupaychay. Paywan kawsaspaqa manam vencisunkichu saqra mana allin. Qammi vencinki. Vencisunmi. Chaymi vencerunchik wasinman chayamuspa. Chaymi kaypi kusisqa kachkanchik. Chaymi kusisqa yupaychanchik Tayta Diosta. Chaymi alabanchik ñañaykuna. Yachanchikmi pi contranchikpi atarisqanta. Aleluya, saqra sapallanmi. Manam runachu, manam aychachu. Chaymi ñuqanchik wiñananchik. Chaymi ñuqanchik, aleluya, yupaychananchik Tayta Diosta mañakunanchik. Hinaspa mana chay aychapa contranpi sayananchik kay warmi, kay qhari, mana, mana. Taytay saqram. Taytay, huway, Taytay, Espíritu Santoykita, yanapaway, Taytay, yanapaway. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, alabay Diosninchikta, alabay. Gloria, aleluya. Amén. Gloria al Señor. Kay mundopiqa, yachaychik llapaykichik quechua rimaqkuna. Kay gobiernan kay pachapi, kay pachapi, kay pacha, planeta Tierra. Kan achka achka nacionkuna, oh? ¿Sabes pim gobiernan kaypi? Satanás. Kay munduqa Satanaspa. Chaymi Cristonchik nira, qamkunaqa manam kay mundomantachu kankichik. Chaymi runakuna chiqnikusunkichik. Amén. Sichu pipas chiqnikusunki, yachanayki imanasqataq chiqnikuchkasunki, mana ñuqanchik kanchikchu kay mundomantaqa. Ñuqanchikqa kanchik hanaq pachamanta. Kaypim kachkanchik pasajero hina, forastero hina, Kasunchikchiki imaychiki huk semanachu, huk watachu, pichqa watachu, chunka watachu, pero ñam ripukusunña. Cristonchikqa kutimunqa puniñam. Cristonchikqa kutimunqa puniñam. Chaymi ñuqanchik yupaychananchik Tayta Diosta. Chaymi ñuqanchik sapa punchaw graciasta qunanchik Tayta Diosta kay sumaq yachaykuna quwasqanchikmanta. Munduqa mana yachanchu saqra watarun yuyayninta hinaspa entiendenkuchu. Gloria, aleluya. Kay hatun kawsay kasqanta. Ima sumaqmi Tayta Diospa llaqtan kay. Ima sumaqmi Tayta Diospa al cuerpo. Somos el cuerpo de Cristo. Paypa cuerponmi kanchik. Paymi uma, ñuqanchik cuerpon. Chaymi mana paywanqa imatapas ruwayta atichwanchu. Chaymi mañakunanchik. Negociotachu ruwayta munanki, mañakuy Tayta Diosta. Imatataq ruwayta munanki, mañakuy Tayta Diosta. Imam qampa vidayki, mañakuy Tayta Diosta. Ama niychu, manam pipas sanoyachiwanqachu kan unquyniyta, wañusaqña, ama niychu. Aswanmi ninayki, Taytay, sanoyachiway. Sichu qam sanoyachiwanki, servisqaykim. Sichu qam quwanki Chuya Espirituykita, servisqaykim. Taytay, serviyta munani qamta. Taytay, ñuqapas ñakariyta munani. Aleluya. Ñakariyta munani, Taytay. Gloria a Dios. Aleluya. Qamrayku. Qamrayku. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Cristonchik hamunqa. Mana yanqallachu consagrakunchik. Ñuqanchikqa consagrakunchik. Aleluya. Ama saqrapa makinpi kananchikpaq. Ama kay mundopi ñuqanchik engañachikunanchikpaq. Ñuqanchikqa consagrakunchik. Tayta Diospa makinpi purispa huk punchaw rikcharisun. Huk sumaq llaqtanchikpi. Chaymi ama desánimo kananchik. Manan kanmanchu desánimo. Fuerza hamunan. Gloria a Jesús vidaykiman. Batallay ñañallay turallay. Wakinkuna mana aguantanchu kay iglesiapi. Imanasqa mana aguantanchu. Wakinkuna aychampi purin. Hinaspa a veces nin mana allintachu rimapayan ñañanta turinta piñarukun, resentirukun. Pero ñuqanchikpa kanmanchu resentimiento. Diosninchikpa palabranpi nisqanpinapas huk wasipiqa kachkan, huk vasijakuna kachkan, allpamanta, mitumanta, kachkantaqmi latamanta, cobrimanta, urumanta. Aleluya, chayna kachkan. Imaya qam vasija kanki, latachu, uruchu, mituchu ima kachkan. Mitukuna a veces nin manam. Aleluya. O chay latakunam ismuruylla ismurun. Amén. Gloria a Dios. Oro kaspaqa mana imapas fuego hamuchun, imaynapas. Amén. Fuego. Fuegota riqsinkichikchu. Chay orota imapaqmi chulluchinchu? Chulluchin. Pero chulluchin, pero chay orotaqa manam deshaciyta atinkuchu. Kayna chulluchin aswan suma sumaqta chipikyarin. Chayna ñuqanchikta prueba hamunqa chulluchiq hina chipikyarisun. Chipikyarisun Tayta Diospa makinpi. Aguantasun. Chayta munan Taytanchik. Ñuqanchik fuerte kananchikta. Fuerte kasunchik. Haykam fuerte kaypi kachkankichik. Alabay Diosninchikta. Yupaychay. Gloria a Dios. Kusikuni qamkunaqa llapaykichik rikchachkankichik. Amén. Alabachkankichik Tayta Diosta. Alabay, alabay. Fuerzata hapi kunan tuta. Gloria a Jesús. Chaymi ñuqanchik rikchaspa purinanchik, enemigunchikta riqsinanchik, aychanchikpas enemigo. Kay aychaqa engañasunki. Imata nisunki aychaqa? Unquchkanki, unquchkanki. Amaña hatariyñachu. Amaña mikuyñachu chayta. Debilitakunaykipaq. Puñuypas debilitakunmi. Yacharankichu. Aleluya. Mana mikuypas debilitakun. Wakinkuta engañan, manaña mikuychu, colesterol imañach niwanchik. Yaw, mana mikusaqchu. Desmayachkankiña. Mana allinta alimentakuspa. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria al Señor. Aleluya. Ñuqanchik kay pachapichu, pim ñuqanchikpa Diosninchik? Cristo Diosninchik. Kaypi kachkan Espíritu Santo. Kaypi kachkan kikin Espiritupi. Uyariwachkanchik, qhawawachkanchik, sunqunchikta kusisqa kasqanta. Amén. Hinaspa yacharunchik kunan tuta kay munduqa gobiernachkan Satanás. Chaymi ñuqanchik mana chapukunanchikchu munduwan huchapi manapunim. Batallananchik chuya kawsanapaq, chuya kawsanapaq. Chaymi ñuqanchikqa enfrentasun saqrata mana allinta. Amén. Gloria a Jesús. Pero huk punchawqa chayamunqa. Ñan juicio chayaramunña saqrapaqa ñañaykuna. Amén. Aleluya. Chaymi Apocalipsis libropi nin huk punchaw chayamunqa huk hatun ángel poderoso watanqa saqrata. Hinaspa churanqa ukuman. Llavinqa punkuta mana lluqsimunanpaq. Amaña runakuna engañananpaq. Kunan kachkan runakunata engañananpaq. Pero munanchu chayta Tayta Dios manam. Tayta Dios huwarqanchik, aleluya, yuyayta, entendimientota. Amén. Ñuqanchik yachanchik ima mana allin kasqanta. A ver, tapuykusqaykichik. Allinchu iskay warmiyuq kay? Manam allinchu. Runakuna yachanmi chayta. Pero siminwan ninku, allinmi, sichu mana allin kan, allinmi. Imatapas, amén, arreglanku. Allinchu tragukuna tomakuy? Mana allinchu. Munduqa tragullapi. Trago tomaypi ñañaykuna turaykuna. Tayta Diosqa nin qamkuna kankichik templo del Espíritu Santo. Manam tragokunawan malograwaqchikchu cuerpoykichikta. Ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa unanchasqan. Tayta Diospa wawan. Amén. Allinchu kanman qharipura casarakuy? Mana. Warmipurapas mana. Chay millaykuna ruwasqankuna chay ONU nisqan Organización de Naciones Unidas. Chaykuna huñunakunku. Imapaq? Hina kachun, abortachunku, ama casarakuchunchu, casarakuchunkuchu. Ima nisqanchikta ruwasun. Manam kanchu Dios. Ñuqanchikmi Dios kanchik. Millayta yachachinku. Chaymi Satanás imata munan ama ñuqanchik Cristo riqsinanchikta, ama Cristo riqsinaykita, ignoranciapi purinaykita munan. Gloria kachun Diosninchik. Gloria kachun. Amén. Chaymi Juan capítulo 12, kikin, aleluya, Dios es Cristunchik, Juan 12, aleluya, 12:31, amén, ninkaynata, gloria a Jesús, amén. Kikin Cristunchik, kaynata nira, verso 30, Jesús ñataqmi nirqa, kay hayakuytaqa uyarirunkichik, manam ñuqaraykuchu, aswanqa qamkunaraykum. Kunanmi kay pachapi, amén, kay pachapi richkankichikchu. Kunanmi kay pachapi kaqkuna, kay pachapi kaqkuna, o sea, kay runakunaya, juzgasqa kanqa. Harqusqataqmi kanqa kay pachapi kamachikuqpas. Pikunataq kamachikunku? Gobernantekuna, anticristukuna, mana Cristo manchakuqkuna, millaykunata kamachikuchkanku. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi nirqa kaynata nispanmi entiendichirqa imayna wañukunamantapas. Runankunataqmi nirqaku, leypiqa uyarirqanchik, uyariqkaniku Cristoqa wiñaypaqmi kawsanqa niqtaq nispa. Imaynataq qamqa ninki runapa churinqa chiqaptapunim chakatasqa wañunqa nispaykichikqa. Aleluya. Pitaq runapa churinqa nispanku. Jesusñataqmi nirqa, akchiyqa as punchawllapas qamkunawanraqmi kanqa. Chaynaqa akchiypiya puriychik. Qamkunawanraq kachkaptiyqa chaynapi tutayay mana vencerusunaykichikpaq. Pipas tutayaypi puriqa maynam risqantapas manam yachanchu. Qamkunawanraq achki kachkaptinqa achkiymantaya iñiychik. Chaynapi achkiypa churinkuna kanaykichikpaq. Kaykunata niruspanmi pasapuspan Jesús paykunamanta pakakurqa, pasakurqa, llumpayta achka achka runakuna hatiq Cristonchikta. Imanasqam pakakuq Tayta Dios mañakunanpaq. Gloria a Jesús. Juicio chayamunqa paykunapaqpas. Cristonchikta manam chaskiyta munarqakuchu. Cristonchiktapas wischupakurqaku nisqanchikta. Ñuqanchik rimasqanchiktapas runakuna wischupakuchkan wakinkuna, pero wakinkunaqa chaskichkan, wakinkuna salvakuchkan. Chaymi ñuqanchik hinalla predicananchik, hinalla wiñakunanchik. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Ñuqanchikqa musuq kawsayniyuqmi kanchik. Ñuqanchikqa Tayta Diospa llaqtanmi kanchik, ñañaykuna. Haykam Tayta Diospa llaqtan kankichik? Paypa llaqtanmi kanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Ñuqanchikpas corrikacharqanchik imaynan Efesios capítulo 2 verso 2. Amén. Chaypi nichkan wañusqa hinam karqankichik qamkunapas. Mana cuentata qukuspa chapukurqanchik huchaman, huchaman, huchaman. Chayna qam purichkanki. Sichu qam Cristota chaskinki, akchiypim purinki, achkiypim purinki. Tayta Diospa makin puriqkunaqa achkiypim purin. Sichu mana paypa makinpi purinkuchu, tutayaypi. Tutayaypi puriqkunaqa llutanman rirunman. Amén. Urmarunman. Pero achkiypi kaqkunaqa Cristowanmi kachkan. Allintam purinqa. Allintam purinqa. Haykam amén ninkichik? Allintam. Amén. Wañusqa hinaqa karqanchik ñuqanchik kay pachapi. Mana allin ruwaqkunata qatipakusqanchikmi. Qatipakuspaykichikmi. Mana allin ruwaqkunata qatiparqanchik. Yaw, kaynachik, allinchiki tusukuy, tusuyta qallaykur. Allinchiki layqaman riy, layqaman rirqanki. Allinchiki kay taytacha mamachata ami servikuy, tusukuy, allinchiki. Chayna qam qatiparqanki mana allin ruwaqkunata. Pero kunanqa man qatipawaqñachu. Ñuqanchik qatipachkanchik llapallan cristianokunata, Cristonchikta, musuq kawsaypi kawsasqanchikrayku. Aleluya. Mana allin espíritum kamachirqa, kamachin, ñuqanchiktapas kamachiwarqanchik. Mana allin espíritu, saqrapa espíritun. Ñuqanchikñataq kasukurqanchik tutayaypi purispa. Chayra runakuna tutayaypi kaspa kasuchkan saqrapa nisqanta. Kasuchkan, paykuna cuentata qukunkuchu saqrapa makinpi kasqanta. Pero ñuqanchikpas manam cuentata qukurqanchikchu, pero huk punchaw Cristo vidanchikman chayaramuspan entendichiwarqanchik mana allin kawsasqanchikta, hinaspañataqmi Cristonchikta qatikuyta qallaykurqanchik. Gloria, alabay Tayta Diosta. Ano, hinaspanchik ñuqanchik kasukunchikña Tayta Diosta. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi, pero sapa punchawmi kachkan batalla, sapa punchawmi kachkan guerra. Satanasqa presentakusunki payta kasunaykipaq. Payta kasunaykipaq. Amén. Aleluya. Llutampi kawsanaykipaq. Millaypi kawsanaykipaq. Wañu wañu purinaykipaq. Templopipas puñunaykipaq. Manam templopi puñuchwanchu. Kaypiqa alabana Tayta Diosta. Kaypiqa yupaychana Tayta Diosta. Chaypaqmi chayamunchik ñañaykuna, turiykuna. Entonces pim kay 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 sumaq kawsay, kay sumaq Tayta Dios makinpi puriyta, pim ñuqanchikta. Amén. Imaninam kay, pitaq ñuqanchikta, iñisqanchikta. Aleluya. Nos quita. Qichuwanchik, pim, Satanás. Pero sichu mana qam punkuta kichankichu, qam ñawpaqpi sayanki, firme, ama manchakunaykichu saqrataqa. Pikuna manchakunku, mana Cristo vidanpi kaqkuna. Sichu qampi kanqa Cristo, yachanaykim, payqa ñawpaqnin purikun, saqra ñawpaqninpi. Saqraqa ripunqapunim, paymi autoridad. Señorninchik Jesucristo autoridad ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Segunda de Corintios capítulo 4, 4. Chaypim willakamun mana iñiq, mana iñisqankuraykum, imanasqan saqra makinpi purichin, mana iñisqankurayku. Runakunaqa ma iñiyta munanchu. Chaymi Satanás kusikuspa makinpi huchaman apan, huchaman apan, huchallaman apan. Mana iñisqankuraykum kay pachapi Dios, o sea, saqra mana allin yuyaymanayninkunata tutayarachin, Satanás. Chaynapi Cristopa achkirichkaq hina, achkirichkaq allin noticianta mana entiendinankupaq, Cristoqa Diospa rikchayninmi, mana entiendinankupaq Cristopa Diospa rikchayninta. Amén. Aleluya. Ñañaykuna saqra munanchu Tayta Diospa glorian vidaykiman hamunanta. Mana munanchu aylluyki Cristoman hapipakuspa victoriapi kawsananpaq. Mana munanchu qam allin predicador kanaykita, pero batallanaykim. Uqarisunkim Tayta Dios. Haykam amén ninkichik. Uqarisunkim. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Apóstol Pablopas ñañaykuna batallarqan predicador poderoso, pero manam facillachu karqa paypapas. Kay palabra predicayqa ñañaykuna Tayta Diospa yanapakuynillanwanmi. Qampas kay consagrado purinki, consagrada purinki, Tayta Diospa yanapakuynillanwanmi. Qampas allin kawsanki, Tayta Diospa yanapakuynillanwanmi. Chaymi sapa punchaw mañakunanchik Tayta Diosta yanapawananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria a Jesús, chay apóstol Pablo. Aleluya, en segunda de Timoteo. Kichaykuy Bibliata, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Capítulo 4. Nin kaynata. Verso 17, 18. Señorninchikmi ichaqa ñuqawan kaspa kallpanchawarqa. Willakamuchkan apóstol Pablo. Amén. Timoteota paypas takyananpaq. Chaynapi ñuqantakama mana judío kaqkunamanpas salvacionmanta willakuy tukusqa kananpaq. Chaynatam Señorninchikpa, chaynatam Señorninchikqa leonkunapa siminmanta libraykuwarqa. Qhaway kay batallata apóstol Pablopa. Amén. Aleluya. Pim karqa apóstol Pablowan? Señorninchik Jesucristo. Pim kallpancharqa? Kikin Jesucristo. Aleluya. Imapaq? Pay mana judiokunapa llaqtanman chayaspa kay palabra predicananpaq. Pitaq chay mana judío? Gentil raza. Chay gentil raza mana judiokuna. Chay gentil razakuna karqa, amén. Tayta Diospa munayninpi ñuqapas chayaykuni chay Corinto llaqtaman, huchasapa llaqtakuna kasqa chay Grecia lawpi, Europa lawpi, Atenas, chaykunamanmi Roma llaqtakuna, Italia llaqtakunamanmi chayarqa apóstol Pablo. Chay llaqtakunapiqa karqa llaqta pagano llaqta mamachankuna, taytachankuna, saqra, kikin saqra, chaypi munaychakurqa. Amén. Munaychakunankamas munaychakuchkan. Pero chaypipas kachkan predicadorkuna, ñañaykuna. Chaypipas saqrata wischuchkanku. Valiente qarikuna, valiente matrimoniokuna, misionerokuna. Pero apóstol Pablo sapachallan lluqsirqa. Primer colaborador fiel karqa Timoteo. Chaypi nichkan Timoteo, yachanayki. Ñuqa kachkarqani predicador, sapallaymi purirqani. Manam pipas karqachu ladoypi. Kikin Diosllam. Abel, pim yanapasunki qamta. Entonces alaba yari Tayta Dios. Yupaychay, yupaychay. Hinaspa willakurqa, paymi fuerzata quwarqa. Timoteo, hinaspapas paymi fuerzata qusunki. Sapallayki kaptiykipas, pipas mana kuyasunkichu, sichu qam hapipakunki Diospi, paymi uqarisunki, paymi fuerzata qusunki. Aleluya. Chaymi ñuqa kusisqa lluqsirqani gentil razaman. Imayna ñañaykuna qamkuna yachankichikman, qamkuna provinciamanta ñuqanchik kanchik, aw? Chaypiqa yachankichik imayna llaqtanchik kasqanta. Imayna ñuqapa llaqtaypi sapa punchaw campana ta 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 Satanás. Misa, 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 ta ta, misapaq. Pero willaykunki chay misaqa yanqam. Mañakuychik Cristota. Huchaykichikmanta wanakuychik. Nispa ninki, ah, imataq chay evangelio, evangelista fuera, cha rumiwan Cristota riqsiy. Paymi cambianqa vidaykita huchasapa runa ninki. Wa. Piñarikunqa. Qamqa kanki iskay uyan. Qamqa kanki imataqa adúltero. Waqram kanki. Ima niwanmi insultawachkan. Qamqa iskay uyan kanki. Insultawachkan. Borrachon kanki. Insultawachkan. Carcelman, carcelman apasun. Pero chayqa predicación. Chaykunamanta wanakunanku runakuna, suwa kasqanmanta, borracho kasqanmanta, idólatra kasqanmanta, chay mana munanchu Tayta Dios. Pero chayna kachkaspa runakunapas kawsachkanraq, Tayta Dios suyachkanraq huchanmanta wanakunanpaq. Amén, kay palabra uyarichkanku, uyarichkanku, mana kasukuyta munankuchu. Pero wakinkuna kasukuchkankuña, wakinkuna conviertikuchkankuña, wakinkuna yuyayniyuqña rikurirun. Kay palabrata chaskiykuspa, preparakuspa, ña paykunapa llaqtan llaqtan richkankuña, predicachkankuña kay palabrata ñañaykuna. Hatunmi Diosninchik, hatunmi ñañaykuna, turaykuna. Chaymi pay nirqa colaboradorninta yachanayki, ariman facillachu Timoteo, Timoteopas karqa taksachanmanta predica, taksachanmanta cristiano, pero karqa enfrentamiento, ari runakuna, mana munarqachu uyariyta, rimarqaku, millayllataña falta de respeto, imakunach pasarqa, chaymi kikin niykurqa, mana. Pay sapallanmi. Chaymi ñuqanchik confiakunanchik Cristonchikpi. Paypim confiakunanchik. Paypim bendición. Paypim allin kawsay. Haykam alabankichik. Alabay Diosninchikta, alabay, alabay. Qampas niwaqchu, manam pipas ladoypi kanchu. Ñuqa niymanmi. Pero Diosqa kachkan ladoypi. Payqa man saqiruwanchu. Paymi kallpanchawan. Paymi sanoyachiwan. Paymi kusikuyta quwan. Pruebapi kaptinpas manaña manchakunichu imatapas. Pay vidaypi kasqanrayku. Chaynan qampas ninayki. Haykam niwaqchik, paymi ñuqawan kachkan. Cristo ñuqawan kachkan. Aleluya, alabay Diosninchikta. Paymi, paymi, paymi ñuqanchikta librawasun. Mana allinkunat, mana allinkunamanta. Chaymi nirqa, verso 18, paymi llapa mana allin ruwaymantapas libraykuwanqa. Amén. Hinaspam hanaq pachapi munaychakusqanpaq waqaychaykuwanqa. Paytaqyá wiña-wiñaypaq hatunchasqa kachun nirqa. Amén. Pay sapallanmi ñañaykuna. Pay sapallanmi. Kanchu pipas. Haykam iñinkichik. Pero hatunmi Diosninchik ñañallaykuna. Kawsanmi Diosninchik. Mana yanqallachu waqanchik, yanqallachu saykunchik, yan mana, mana. Hatun premium kachkan ñuqanchikpaq. Allin kawsaymi chayamuwasun. Ama qunqankichu. Saqra puntanpi sayasunchik, Cristonchikmi aswan ñuqanchikwan. Manam pipas imanawasunchu. Kanqam prueba. Imaynam kachkan prueba? Haykam pruebapi kachkanchik? Allinyá kachkanki. Sichu qam pruebapi kachkanki, kachkanki allinmi Tayta Dios qayllanpi. Si mana kanchu prueba, allinchu kanki. Satanás kuska kachkan qanwan. Amigoymi kanki. Qantaqa imatapas ruwasqayki amigaymi kusikunki. Miskita mikukuy, miskita purikuy, paseakamuy, kayta ruway. Ari, kanchu uy bendecidom kachkani, negocioypas hatunña. Saqra engañarusunki. Man qullqichu bendición. Bendicionqa kaymi. Kay vigilia, consagración, cultuman hamusqayki, chaymi hatun victoria. Sichu qam qullqita montonanki, montonanki, chay quedakunqa. Pipaq? Anticristopaq. Ah, chaymi chayaykunki Tayta Dios qayllanman. Tayta Dios nisunki, imapaqtaq guardarqanki chay qullqita? Necesidad kachkarqa Betel televisionpaq. Necesidad kachkarqa, aleluya, luzkuna paganapaq, alquilerkuna paganapaq. Qamri mana quyta munarqankichu. Ñuqa bendecirqayki, qam bendecinaykipaq. Chaymi mañakunanchik chaypaqpas. Sichu Tayta Dios bendeciykusunki, aleluya, Tayta Diospam imanpas, Tayta Diospam qullqinpas, Tayta Diospam wasiykipas, Tayta Diospam vidaykipas, Tayta Diospam, Tayta Diospam, Tayta Diospam, Tayta Diospam. Entiende, ñañallay, turallay, entiende. Wakinkunam nin, ah, Maskasaq Diosta qullqiy kaptin. Imata mikusaq, imata mana kanchu iñiynin. Kanchu iñiynin. Amén. Qipaman dejaron Diosta. Qullqi maskaq pasan tukuy lawman. Kaq qullqicha kaptin bendecido kachkan. Karuchayña kachkan bendecido. Wasichayña bendecido. Ima bendecido. Chayqa tukuqlla. Temblor hamuruman terremoto pasaron. Gloria a Jesús. Iman valen almanchik. Tayta Diospa qayllanpi almanchik. Gloria a Jesús. Aleluya. En primera de Juan. Amén. Tukurusunña. Alabay, alabay Tayta Dios ninchik. Primera de Juan capítulo 4. Amén. Imanintaq kaypi. Primera de Juan 4. Nin kaynata. 4, 4. Churillaykuna, qamkunaqa Diospam kankichik. Ñuqanchik pipataq kanchik, Diospam kanchik. Qamkunaqa Diospam kankichik, icha Satanaspachu kanki. Diospam kanchik ñañaykuna. Llullakuqkunataqa ñam vencerunchikña. Qamkunawan kaq Diosninchik kay pachapi munaychakuq supaymantaqa aswan atiyniyuqmi ñuqanchik kanchik. Vencerunchikchu icha manachu. Gloria a Jesús. Chullay qamkunaqa Dioswan kankichik. Pitam vencerunchik? Llullakuqkunata. Pim llullakun? Saqrapa wawankuna. Poder en Jesús. Saqrapa wawankuna. Aleluya. Pero ñam ima yachanchik vencerusqanchikta? Paypa wasinpiña kachkanchik, payta yayupaychachkanchik, payta makinpiña purichkanchik, manaña huchapakunchikchu, manaña huchapakuqkunam venceron saqrata. Saqra usanqa qusaykita llakichisunaykipaq. Millaykunata rimanqa, pero qamqa victoriapim kachkanki. Hinalla ñawpaqman, hinalla ñawpaqman, ama kasuychu, hinaspapas manam paychu, Satanasmi. Chaymi hamañakunayki, taytay salvay, convierte qusayta, convierte wawayta, convierte warmiyta, kay aylluyta, llakichiwan, waqachiwan, pay saqram ukunpi kachkan, wischuy, paskay, ayunanayki. Imaninmi palabra, kay mana allinqa lluqsin, oracionwan ayunuwan. Oracionwan ayunuwan. Rikusunmi ñuqanchik, ñawinchikwan, Tayta Dios ruwasqanta. Imayna ñuqanchik rikunchik vidanchikpi Tayta Dios ruwasqanta, chaynallam rikusun ñañanchikkunawan, turinchikkunawan, wayqipaninchikkunawan, ayllunchikkunawan Tayta Dios ruwasqanta. Haykam iñinkichik? Haykam iñinkichik ñañallaykuna? Gloria a Jesús, aleluya. Tayta Diosqa atiyniyuqmi. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi apóstol Pablo yacharqaña ñañaykuna Tayta Diospa atiyninta Roma llaqtapi romanokunaman nirqa kaynata. Romanos 8:31. Imatataq nisunchik? Chaynaqa. Imatawanraqtaq nichwanchik? Sichum Dios ñuqanchikwan kaptinqa, pitaq ñuqanchikpa contranchikpi kanman? Pitaq hatarinman ñuqanchikpa contranchikpi? Si kachkan Cristo vidanchikwan, qam chiqap piwantaq purinki ñañallay? Piwanmi kachkanki turillay? Chiqapchu kachkanki Cristowan? Pitaq qampa contraykipi hatarimunman? Pim contraykipi kanman? Pim abogadoyki qampa? Edgar, pim abogadoyki? Alabaya Tayta Dios. Gloria a Jesús, aleluya. Alabay, alabay. Yupaychay, yupaychay. Paymi abogadoyki. Paymi abogadunchik. Si pay ñuqanchikwan kanqa, pitaq venciyta atiwachwan? Pitaq contranchikpi puriyta atin churawachwan? Pipas atinmanchu. Imarayku? Hatun Dios, mandaq Dios, paywan kasqanchikrayku. Aleluya. Amén. Pipa ñuqanchikpa pruebanchik si paypa batallan, yachanayki. Si qam pruebapi kanku ninki, taytay, ima ñuqayqa batallaychu, qampa batallayki. Palabraykipi mikinin taytay, hawka kakuychik, ñuqam batallachkani. Confiakuyki taytay, qampi, qampa batallaykim kan. Atisaqchu, qampa batallaykim. Qam taytay obray, qam obray, ñuqa hawkallam kakusaq, mañakuylla mañakusaq, confiakusaq qamllapi, rikunkim ima Tayta Dios ruwasqanta. Haykam iñinkichik? Haykam iñinkichik? Iñispaqa chaskinki. Chaynapunim kanqa. Amén. Gloria a Jesús. Entonces, aleluya, ñuqanchikqa yachananchikmi guerrapi kasqanchikta. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Tukuykunanchikpaq Primera de Samuel capítulo 17 verso 47. Chaypi nin, chaynataqmi kay wañusqa runakunapas yachanqaku Tayta Diospa mana espadallawan nitaq lanzallawan salvasqanta. Kay guerraqa Tayta Diospa munayllanpim kachkan. Chayraykum qamkunataqa makiykuman hapiykachiwanqaku nispa. Aleluya. Ñachu rikuykunkichikña. Amén. Primera de Samuel 47. Chayta ham, amén, ham, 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 aleluya. 17:47. Amén. Kaypi kachkan, aleluya, Goliatwan David. Amén. Kaypim paykuna, aleluya, peleachkanku, pero kaypim kachkan gran David. Amén. Iñiyniyuq karqa. Amén. Kaypim pay peleananpaq. Munarqachu pay peleananta? Qam atiwaqchu, qam atiwaqchu. Gloria al Señor. Atisaqmi rey. Saulta nirqa. Kay congregacionmi yachanan. Pis, pis salvaqa Diosmi. Manam kay ejércitoykichu, mana. Diosmi salvanqa. Chayna nirqa. Paypa batallanmi. Paymi. Amén. Quykuwasun makinchikpi. Vencisqam kanqaku. Kay pruebayki. Kay sasachakuyniyki. Tayta Diospa makinpi kachkan. Paymi peleanqa ñañallay. Rey David, aleluya, Goliatpa ñawpaqninpi karqa uchukchalla. Chayna ñuqanchikpas kanchik pruebakunapa hatu hatu ñuqanchik uchukchalla. Pero Dios chaypi kaptinqa manam kanchu uchukchalla. Amén. Prueba kanqa hatun imapas Goliat imaynapas kanqa. Aleluya, imaynam nirqa rey David, yaw Goliat, qam hamuwanki chay espadaykiwan, chay escudoykikunawan. Amén. Amén. Ñuqaqa hamuni. Mana ñuqa runapa sutinpichu hamuni. Ñuqaqa qampa vencinaypaq, qamta vencinaypaq hamuni. Kay hatun Diospa sutinpi. Qam burlakuyta munarqanki. Ñuqam vencisqayki. Ñuqam ña nirqaña siminwan. Chaynan qampas mañakunayki. Vencisqaykim saqra. Vencisqayki mana allin. Siminchik valen. Uyarichkankichu, papay? Siminchik valen, declarasqanchikmi valen. Ninaykim saqrata saqra, vencisqaykim. Prueba, kayqa pasanqallam. Uyarichik, ñuqa accidente paswaraq yacharankichik, aw? Wañusqaña kayna kachkarqani. Pero sunquypi nirqa saqra, sichu qam kanki, pero qamqa pierdenki. Ñuqaqa risaqmi kay kachkan wak Andahuaylaspi kachkan. Hatun campaña regional. Chayasaqmi kachkarqani mana puriy ataq. Pero chayna ñuqa declararqani. Kimsa punchawpi Tayta Dios kayna punkikunata bajayku, kayna punkikunata bajayku. Nanay nana, pero Tayta Dios glorificaykukun. Imarayku ñuqa nirqaniña, Taytay qamqa vencinki, vencinki. Ima allinmi ñañaykuna, ama manchakuy pruebakunata, ama manchakuy chay Goliatkunata. Cobardekuna manchakun, ay atiymanchu, atiymanchu, ña nirunkiña, manay atinkichu. Qawayki atisaq, saqra mana allin, Diosmi ñuqawan, paymi yanapawanqa, paymi vencichiwanqa, paymi ñuqawan. Amén. Chay kachkan ejemplo David. Uchukchalla, mana payqa karachu guerrero ni qullqiyuq, mana. Pastor de ovejas payqa. Pero imataq valer, paypa valornin karqa? Karqa paywan Dios. Diosllatam necesitanchik. Pay ñuqanchikwan kaptinqa, manam faltawasunchu imapas. Jehová es mi pastor. Manam imapas faltawanqachu. Faltawanqachu kusikuy, hawkayay, mikunaypaq, Wasichallaypas. Manam faltawanqachu taytay. Qanwan kayqa allinmi. Chaymi rey David. Aleluya. Munarqachu hermano, imaman hamurqanki kay? Imatan kay despreciarqaku? Turinkuna karqa hatunkuna, hatun. Payñataq uchucchay. Imataq kay? Cucarachachu kay ima? Pitaq payta peleayta munanki Goliatwan? Goliatqa guerrero, Goliatqa manchapa, achachallaw ñuqayku atinikuchu, atu llapallayku, llapachallanku mana enfrentayta atirqakuchu. Achka, achka matallunkuna karqa. Kata, kata, rey, peor. Imas kata, kata, katachkarqa rey? Manaña karqachu Espíritu Santo vidanpi. Manaña karqachu respaldo, Tayta Diospa respaldo. Necesitanchik ñañaykuna, Tayta Diospa respaldo vidanchikpi kan. Pero David paqa kachkarqa respaldo. Nirqa Saúl, imaynataq hamrinki, hijo? Risaqmi. Yachanayki, rey Saúl, arí ñuqaqa wakcha michiqmi kani, oveja michiqmi kani, pero mana ñuqaqa hamurqa, iman, lobokuna, leonkuna, osokuna, ovejaykita ruwananpaq. Ñuqaqa chay ichaykuq kani nispa wañuchiq kani kakinmanta kayna, man pipas venciway atirqa. Chaynapunim kanqa kay Goliat nirqa, vencisaqmi kay Goliat. Testimonionta willaykurqa. Imaynam qampa testimonioyki? Testimonioyki kanan allin ya. Hayka almatataq ganarunki? Saqrata haykataq qam haytarunki, ah? Chaymi, arí ñuqa venci, ay, kay hayka alma sirvoya kachun, pastorya kachun, allinta ruwachun kay hermanaqa, sirvaman churasun. Pero si chaymantapas ruwarqankichu. Utaq ñawpaqninpi allinta, pero chaymi qhipaman kutin valinñachu chay. Qallarinayki huktawan. De cero qallarinayki. Si no valinkichu, vencinayki saqrata. Pero David karqa guerrero. Guerrero urqukunapipas vencispa Tayta Diosta alabaspa puriq. Gloria a Jesús. Chaymi nirqa ñuqa sipirqani leonta osota pitapas ñuqa mana. Chaynapunin kanqa kay Goliat. Qamkuna katakatachkankichik, ñuqa manchakunichu. Mana munarqakuchu. Ay, manchu ima kayqa mana. Ya, hinay wañuchupas. Corre, corre, corre. Ay, imata hina wañuchimuchun ima chay. Ami chachallo hinapas, valen imatan kay. Gloria a Dios. Pero sorpresa. Uchukchallaruna pasaykun. Imawan? Warakachanwan, rumichanwan, kimsa chay bolsanpi. Nañataq, aleluya, hinaspa chay, imas chay, la vara, wakcha, tanwa, tanwa, tanwachan, kaspichan. Goliatñataq, guerrero espadanwan, hatun, hatun espadawan, cascowan, lanzankunawan, hatun, hatun runa, hachachalla. Pero payqa manchakunchu. Manchakunchu. Goliatñataq nin, imataq kay? Kaspiwanchu hamusqa? Allquchu kani, imataq ñuqa kani? Kayqa burlakuwanchu. Ja, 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 ja. Asirukun naqa Goliatqa. Pobrechalla. Kunan punin chay condorkuna mikunqa chay aycha chaykita. Ja, ja, ja. Imataq kay? Nirqa Goliat. Pay nirqa, ah, qam, qam, qamtam ñuqa sipisqayki. Tayta Diosta qam burlakurqanki. Paypa sutinpi ñuqa hamuni. Mana ñuqa hamunichu runapa sutinpichu. Hamunki armaykiwan, apunisqaykiwan, chay sayayniykiwan, pero ñuqa hamuni en nombre de Jehová de los ejércitos. Paypa sutinpi hamuni. Chaypi apelio chayaramun. Circo hina. Israelitakuna, chay tropakuna. Filisteokunañataq confiado kachkarqa. Iwakri, ay, Goliatqa mikurunqakunacha. Sorpresa grande. Jehová de los ejércitos. Qammi ñuqawan kachkanki, qammi ruwanki, qammi obranki. Chay rumichanta sa kaypi kasqa huk campo chayna chaywan. Cha! Goliat qhipaman kutin. Imawan vencerun warakachallawan. Pitaq imarayku? Dios vidanpi kasqanrayku. Diospi confiakusqanrayku. Amén. Chayna qam yachananchik llapanchik. Amén. Haykataq cobarde kachkankichik kaypi. Manchasqa, manchasqa. Pruebaqa manam dejawasunchu. Hinallam kanqa prueba wañunanchik patakama. Chayta yachanayki. Pero Diosninchik ñuqanchikwan kanqa, vencesunchik. Sayariykuy mamay papay, sayariykuy. Ni taytay. Ari qam yachanki imayna kasqayta. Manchakuchkani taytay. Chiqammi ñuqa yachani imayna kasqayta. Qampas yachanki. Aleluya, yanapaway. Sichu qam munanki fuerzata atiyta, correrimuyña altarman, hinaspayki mañakuy Tayta Diosta. Altarpim kachkan Diosninchik. Hirakama riba makiykita uqarispayki. Orgullosokunaqa manam hamunqachu. Imatataq niwanqa? Irralaba yasima ribayke. Hay, hayakuy, hayakuy. Fuerte, fuertita hayakuy. Ari manchakuchkanim, ari desanimopim kachkani, taytay iskayrayachkani, hirakama riba vaya saya, qarita hatichkani, warmita hatichkani, qamtam hatiyta munani papallay, irrelebebey kima riba vaya saya, gloria, gloria, aleluya, hamuy altarman papay, hamuy altarman. Paymi uqarisunki, paymi uqarisunki, paypi confiakuy, payqa kuyasunki, payqa akllakusurqanki, imanasqan saqrata uyarinki, ama uyariychu chay mana allinta, wischuy chay mana allinta, fuera Satanás inmundo, el Señor te reprenda, el Señor te reprenda, irakama arriba ya sé, Padre, yanapaway taytay, uqariway taytay, iñiyta huway taytay, guerrero kayta munani, guerreram kayta munani, papallay, salvay almayta, papallay, sanuyachiway, unquchkanim taytay, qam yachankim papay, irakama arriba vaya saya, mañakuy, mañakuy, hayakuy, hayakuy, hayakuylla, hayakuy, iñikuspa, irrelevey kima yase, taytay, qam riqsiwanki, imayna ñuqa taytay revelakuni, imayna ñuqa taytay chiriani, imayna munasqayta ruwani, papallay Diosllay pampachaway, pampachaway taytay, pampachaway. Aleluya, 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 aleluya. Irakama arriba vaya si me rebeike. Gloria, gloria, kachun hanman taytay. Gloria, gloria, kachun hanman papallay. Kuyaykim yupaychaykim papay. Urrilebey salvay taytay. Aleluya, redes sociales ukukunapi kaqkunatapas taytallay. Salvay, wischuy mana allinta, mañakuy chaypi, hayakuy chaypi, Cristo, hamuy vidayman, llakisqam kani, pruebapim rikukuni, unquchkanim, haway wawayta, haway qusayta, haway taytay tayta mamayta, qam yachanki imayna kasqayta, yanapaway, irrelebebebey, kima ribayase. Urikima baba baba yase. Yanapawayku papallay. Maymanmi risaqku taytallay. Hampuni mañapuway. Taytay hampuni salvawayku. Irrekeya sima arriba wawayke. Amina kaspayki, llakipayaykuwayku, yawarniykiwan limpiaykuwayku, qamqa kutimunkiña taytay, imaykamam kayna kasaqku, y releveyki arriba baba. Oh, maravilloso, maravilloso. Gracias taytallay, gracias papallay. Hurrilebey, yupaychay, yupaychay, kuyaykim Diosllay, hatun Dios, pampachaway, hamuy chuya espíritu vidayman, uqariway taytay, haway llaqtayta, haway almayta, haway aylluyta, mañakuy chaypi, manam qipaman kutiyta munanichu, manam chiriyayta munanichu, uqariway papallay, uqariway, y relevey kima arriba. Kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, Jesucristo, kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituyki alabay, alabay. Parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi, si taytallay, parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi, taytallay, rimapayawachkan. Rimapayay, Tayta Diosta rimapayay. Irakaman riba. Juntay, taytay, juntay. Taytay, cambiay vidanta, yanapay, yanapaway ni, pampachaway ni. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Aleluya. Irrebebebe. Taytay Diosllay, salvay almakunata. Llakipayay Diosllay. Uqari, qam kutimunkiña. Taytallay Diosllay, yanapaykuwayku, llakipayaykuwayku, Taytallay. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Aleluya, aleluya, aleluya. Kuyaykim Dios, yupaychaykim Taytallay, salvay almakunata, kay altarpi kaqkunata Taytay, irrekema ribababay, salvay, salvay, urakama ribababayase, sanuyachiy Taytay, unquqkunata papallay. Irakama riba baba yasima riba baba ike. Urikima riba baba yasima riba baba baba. Iñi iñi Tayta Diosmi sanuyachisunki. Iñiku imanasqa llakinki. Tayta Dios qanwan kachkan. Irakama riba baba baba. Taytallay sanuyachi. Aleluya warniykiwan. Palabraykipim nin qanmi Taytay sanuyachiwankiku. Yawarniykiwan chay cruzpi ña sanuña karqaniku. Irakama riba baba yasima riba baba. Urikima riba baba. Urri levei kima ribayase. Urri levei huntay Chuya Espirituykiwan. Uqariy, uqariy, iñikuy, iñikuy, iñikuy. Aleluya, yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay payqa kawsanmi. Payqa kaypi ñuqanchikwan. Gracias, Taytay. Gracias, papay. Niy makichaykita uqarispayki. Iñikuspayki niy gracias, Taytay. Gracias, papallay. Irrekeyo, señita quwayku. Llapaykuman, Taytay. Manam qam cambiankichu. Hinallam qam sanoyachichkanki. Hinallam qam salvachkanki. Hinallam qam musuqyachichkanki, qarita warmita. Gracias, Taytallay. Amén y amén. Sitiochaykichikman ñañallaykuna, turallaykuna. Gracias tan qunchik, Diosninchik, ñuqanchikwan. Payman kachun gloria, aleluya, amén. Kaypin kachkan gloria achkallaña, saludukunapas, amén. Aleluya, saludanchik, chaskikunchik ñuqanchikpas, hinaspa paykunatapas saludanchik, amén. Irma Chumbes, haykam saludanchik, Sofía Juárez, Sabino Quispe, Elisa Meneses, Sabina Anaya, Zulma Salazar, Mafes, Sofía, amén. Regina Astupillo, Sofía Pilco, Gladys Aco, Ananías Ichpa, Dios le bendiga. Turillay Ananías, Quilcata, haykan kusikunkichik Quilcatawan, amén. Aleluya. Rufino, nuestro hermano Rufino Taipe, Pastor Rufino, Rufino Conde, Ada Andrade, Margarita Solís. Amén. Alekaypin kachkan peticionkuna. Haykataq peticionniyuq kachkankichik? Makichanchikta uqarisun iñiywan. Ñuqapas kachkani peticionwan, achka achka peticionwan ñuqa kachkani. Papallay Diosllay, kaypin kachkaniku. Haway kay wawaykikuna redes sociales ukumanta, taytay. Paykunapas hayakamunku. Unquchkanku wakinkuna, taytallay. Jimmy Ronald Guamán Aliaga, sanoyachiy taytay, haykam kachkan unqusqa, haykam kachkan llakisqa, taytay wischuy llapa mana allinta, hirakama ribayase, uqariy papallay, uqariy taytallay, gracias papay. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Haykam despedikunchik ñañaykuna. Amén. Redes sociales ukumanta Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Kaypin kachkaniku ñañallaykuna. Gloria a Dios. Aquí 28 de diciembre, intersección Ángel Cepollini, frente a Boulevard Jorge Chávez. Amén. Yerbateros. San Luis. Amén. Kaypin kachkan llaqta, quechua rimaq llaqta. Hamuyta munanki, bienvenido. Kaypin kachkaniku pantallapipas kachkan dirección MM allin willakuy nisqanpi o MM San Pablo. Amén. Haykam despedikunchik. Amén y amén. Gloria kachun taytanchikman.